Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum Indiaram kedei gu Defence Minister tew ze bamme peu chunage hezie kena na hangge Australia kedeime tebei ze tewtat ti lei ze cheu ze chibe Australia kedeime chunage tebei tewtatbe ge ze Indiaram kedeime nai Australia kedeime kakge mâ petâu dibe ramme benai pe gu project kecham kechambe lam ge ze heki keu dau dui lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi chunage Mumbai ge lamui lei ze cheu zai pa chuna Mumbai ge tebei tewkeube luage ze pa ne Navi Mumbai International Airport du ze inauguration tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chibe International Airport kachibe inauguration tew gaibe ge Prime Minister Shri Narendra Modi ne sa ze, tettibe tingkum kum 2014 kum ge Indiaram kedei ge International Airport ze pelane 74 runne kau lei ze cheu kane leus du naikum tingkum kum 2025 riak kechangbe ge 160 airport lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chibe Navi Mumbai International Airport du ze teleu rabe ge 19,647 crore sone du ki ze kechak rangkâng ze pe gu budget ze keu de lei ze cheu zai chibe airport ge ze kilometer 3 sone du ki ze sau gai rabe bam pe gu runway ze lamui lei ze sa lei. Chunage Britain kedei gu Prime Minister tew ze bamme peu hezie kena na hangge Indiaram kedei ge tebei ze tew wangchang gai ze lamui lei ze cheu zai chirumak ze zimai tingnai mikpui ge Prime Minister Shri Narendra Modi du ze hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Chunage Britain kedei gu Prime Minister Indiaram kedeime tebei tew wangbe luage ze chunage Indiaram kedeime aibe tariff du ze nggi rabe hanggene FTA, Free Trade Agreement lam ge nguampau tat ze bambe ze aibe Britain kedei gu Prime Minister ne du Indiaram kedeime nai a Britain kedeime kakge ze aibe FTA, Free Trade Agreement lam ge nguampau tat ze bambe ze kakelobe lungki ge hingdi ze tewchube ze lunei de lei ze du sa gai de lei ze sa lei. Chunage Tata Trust ge keleu ze kebuak ze bamme kakge ze Noel Tata ne Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah du ze hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Amit Shah du kadaube ge ze Chandrasekhar kacheube peu ze du chige petai ge bam ze hedau tau gai de lei ze cheu zai chirumak ze chunage Tata Trustme kakge keleu ze kebuak ze bamme ge Centre Governmentme ne du 16 lakhs crore sone du kiebe ze kahekumbe mpui ge tat mak ra ze aize pe gu value gabe ge tat mak ra hangge Tata Trustme du du rangchang gai de lei ze sa lei. Zai chunage aize Tata Trustme kakge keleu ze kebuak ze bambe ze pe gu pebau pung ze bambe ge ze group kena ge nzi sa dibe ziegene aize Tata Trustme kakge ze kakeleube ze pat de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2025 nalangbe keu riak kechangbe ge Indiaram kedei ge chunage anui UPI teitatew ze bambe gene pe gu future ze kachibe teiwang gai dezaine cham kam de gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize naikum tingkum kum 2025 nalangbe keu riak kechangbe ge aibe futures kachibe ze haimena du ze ngau kam de gu lei ze cheu ze aibe gu futures lam ge chunage NPCIme mata ze du tewtat ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe UPI ge ze futures kachibe join tew gai dezaine pe gu usersme chu ze UPI gu control ze pelane tei ra hangge ngau gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge nam sipaime kilangbe bam zai pehî pelun sangne nam sipaime rasam ne seuwang ze bambe bam Jammu and Kashmir Rajouri ge ze Indiaram kedei gu police gu chige search operation teamme peireige nam sipaime ne attack tewbe pechângge chunage chibe Jammu and Kashmir Rajouri ge ze search operation tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna riak kechangbe chige nam sipaime bam ra nnum gaibe ze mina hang medaime nam sipaime ze bam ra hangge nnum gai de lei ze cheu ze Jammu and Kashmir ge aize search operation ze tewtat ze lamui lei ze kacheu de lei. Ladakh du ze Sixth Schedule benai a statehood pei ra hangge kie ze zai peran kai ze bamme peu Sonam Wangchuk kacheube peu du ze policeme ne nîm tat tibe anui haimena chi de lei. Kane leus du chibe pechu nîm tat tibe chângge penâu nai penai du ze tei hedau mak ze bam da, kane leus du chunage chibe Sonam Wangchuk kacheube peu du ze penâu Gitanjali ne Rajasthan Jodhpur kebangki gene pe napeu du ze hedau tau gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige penâu Gitanjali kacheube pui ne sa ze detention order system du ze zai aibe detention order du ze challenge ze tew gu lei ze penâu Gitanjali kacheube pui ne sa de lei ze kacheu de lei. Chige Sonam Wangchuk du ze hedau ra tatbe luage petai ge pe gu wakil ze du bam de lei ze sa lei. Jammu and Kashmir Anantnag kacheube bam ge Indiaram kedei gu sipaime Indian Army mina hangna penai tat kai dibe bam ze chimak che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chibe Anantnag kacheube bam gene tettibe tingkum kum 2024 kum ge du officerme mina hangchumme du ze helui chimakme ne penui keringbe ze tew ngga gaibe bam lei ze cheu zai chige armyme mina hangna nggabe ze elite para forcesme kau zai penai ze chibe forcesme gu teamme kau lei ze kacheu de lei. Zai chunage penai tat kai dibe bam ze chimak che bambe ze lang medai lang mengeu ne tat te lei ze cheu zai chuna riak kechangbe du chaugume ne mei ze penai ze daime tat kai di mei kacheube ze mi du pelam ze chimak che lamui re lei ze sa lei. Punjabi singer Ranveer Jawanda kacheube peu zang 11 ne suage bike accident tewbe gene pa hereu ze zai pechu ze hospital ge teigut kai lu ze bambe luage ze pa lang 11 chang ge dage pa keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze du heleu tewchibe kau zai pe zi ze du tat kakesangbe kau lei ze cheu zai pe zi zene Ranveer Jawanda, Punjabi singer, pa keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei, road accident tew lube chang dadege. Uttar Pradesh State ge firework tewbe zai chibe factory ge ze blast tewbe ge mina hangsename penui keringbe ze ngga gai di zai mina hangchum sone du kieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chibe factory gene pebâm kekiebe bam ge ze bomb ramme ze supply tew ze bambe kau lei ze cheu zai chige blast tewbe ge mina hangsename penui keringbe ngga gai dibe chang ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne du chige aigumbe blast tewbe ze ndaigum tak tew tew mi kacheube ze kemat ra hangge state governmentme du ze kiam gai de lei ze sa lei. Ndamai Himachal Pradesh, Bilaspur District ge ze bus peireige pepeireime ne meimei keu ze bus meichim dibe lam ge ze ziemmena pau mai ge mina 16me penui keringbe ze ngga gai di da kane leuse du chunage ntua dai ze mina 18me penui keringbe ze ngga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige rescue tewbe luage henapoine du ze chibe kedei ne meichim dibe kang gene lupat kakedai de lei ze cheu zai chipau ge penui keringbe ngga gai dime kibaume benai a penui ki kelak hangge governmentme lam gene kangabe kechak rangkâng compensation ze lak 4 lak 4 pei ra hangge announce ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige bus peireige meimei chim gaibe gene penui keringbe ngga gai dime kelung kat gene mina hangmedaime du ze du nalangbe ta ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Rajasthan State Jaipur Ajmer Highway ge ze LPG gas cylinder ne pung ze bamme kau zai chige gas cylinder ze 320 sone du pungbe gas cylinder benai a chemical pungbe gari ze gi de lei ze kacheu de lei. Zai chige gibe gene LPG gas cylinder 200 sone du ki ze pung sia ton di de lei ze cheu ze petai ge hotel ge taktew ze bambe luage ze gas cylinder ze puakpat ze penui gu room riak kechangbe du puak gu chang de lei ze kacheu de lei. Zai chige LPG gas cylinder puakbe ze kilometer 10 riak gume pekau ze du seu ze mi nreime tau hangbe ze du ngau de lei ze kacheu de lei. Zai chuna riak kechangbe chige penui keringbe ngga gai dibe ngka zane mina hangkat du ze nring rube ngka ze seu dau ze mina hangmengeu riak gume du ze mi ne run tew bi zi ze lamui lei ze kacheu de lei. NSCN IM gu Swoyambhu Cabinet Minister pe zi zene Alemla Jamir kacheube peu du ze courtme ne mpatpat ra hangge lun mak de lei ze kacheu de lei. Courtme ne sa ze pe gu case ze chunage tat che lamui re lei ze cheu ze pechu bang ze bambe ze mpatpat mak ku re lei ze sa zai pa ne chunage pe peireige allegation daiki ga ze kai gai meibe ze chize chuka kesangbe nia lei ze courtme ne sa de lei ze kacheu de lei. Zai NSCN IM ge pesuitew ze bamme peu Alemla Jamir kacheube peu Swoyambhu Cabinet Minister du ze mpatpat ra hangge courtme ne lun mak ta de lei ze sa lei. Meitei Leepun ne NSCN IM gu chief tew ze bamme peu Muivah peting kum kum 50 chang dadege peram kelo wangbe ze Meitei Leepun ne welcome ze pechu ze tew gai de lei ze sa lei. Mai tingchu gu karchibe rasam ziemme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.